Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. CM na Gayakalp Award mishok haira. CMHT social media campaign haophok haira. Ukhrul District kong matili khai anao chuhosang haira. Noney ngalei khaminli thikasang 53 samphang haira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao chungsangla Jajo ina pāmida lei, paobing maisaina nganā ngamsa. Manipur State wui Gayakalp Award aya mishok haira. Directorate of Health Services, Manipur State AIDS Control Society kala State Health Agency, Manipur na rungmida award mishok rani chi Hotel Classic Grande, Zeliangrong li khuikai. Rani chili Chief Minister N Biren Singh, Health Minister Dr. Sapam Ranjan Singh, Health Commissioner V Vumlunmang kala Health Services Director Dr. K Rajo Singh zangda health wuili ot sāda khaleibingna vāzanga. Gayakalp Award 2022 chi Bishnupur District Hospital na samphang haira. District Hospital category wuili Bishnupur District Hospital na khare, CHC Nambol na kakhane kala SDH Moreh na kakathumali zanga. Rani chili Max na NGOs bingli computers la ngaranmi. Chief Minister Hakchal K Tengbang CMHT eina Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana wui, PMJAY wui social media campaign na haophok haira. Campaign chi aya CM Biren na haophokmi. Ukhrul District li khalei kong matili khai anao 1000 kada chihosang haira. Transport, Veterinary kala Animal Husbandry Minister Khashim Vashum na makhokmida aya 45 Chingai Assembly Constituency li kazang Phungcham, Rangata kong, Somdal Kongre, Chalao kong kala Ihang kong matili khai anao 5000 rip sangmi kahaina. Khaibing chi common carp, grass carp kala rohu la zangda Manipur Department of Fisheries wui eina aman paimida kakhuina. Phungcham wui khararnao Sharei Pheirei na Minister Khashim Vashum li ningkashi phongshok kala khai anaobing chi makhaikhui hailu mapung phākhui ngasaksa da ramnao kala ringnai khaungwui mibingli kasatsanga. Noney shong Marangching Makhom ngalei minda zimiksho thāda khani thang kaura kha minron kahai mi saikora maphākhuiranga. Kala saikorali maphākhuiranglakha eina tangda rescue operation mangasāmara da leida lei. Water Resource and Relief and Disaster Management Minister Shri Awangbou Newmai na hāngda chili zimiksho kathum thang phāvā fura chi. Tupul rail yard kasem pam chiwui eina kathi ngun samphang kahai mashing 53 kakahaina. Rescue and search operation sārāshum kahai officials eina volunteers bingwui kachot phaningmida rescue team chili force chungmei sangmi khavai aja review meeting khuikara da Awangbou na hānga. Masamphangrangda khalei saikora maphākhuiranglakha eina tangda ot sāvā khavai Army, NDRF, SDRF kala volunteers bingnala cooperate kasāmilāklu da Awangbou na poi. Ngalei khamin pam chiwui eina mi kankhui phākhui khavai kasā chili National eina State Disaster Response Force, Police, Assam Rifles kala ramnaobing zangda personnel 800, 80 kada ot sārā haira. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ condom ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ syringe ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ condom ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIV ꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ condom ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ virus ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, condom ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIV ꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDS ꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097 ꯗ phone ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ English, Hindi ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ NACO AIDS app ꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ 73va Van Mahotsav Ukhrul District Hospital lila mayon haira. Rani chi Tangkhul Naga Film Association na makhokmida aya Arishang pam chili thingrong khaling otsin singkahaira. Rani chili 54 Asia Bodybuilding Sports Championship li India, Manipur wui eina vāzangkida khalei Solan Jajo eina Solimla Jajo anila vāzanga. Anila thingrong anao avavarip lingsangngarok haira. Tangkhul Naga Film Association wui President Chingya Chaungna kahāng, Van Mahotsav khamayon rani chi Ukhrul District Hospital li ngashiklaga rungkhamina. Solan eina Solimla Jajo li kakatom kachithei sāda rani chi rungkhamina da hānga. Association chiwui General Secretary Horingam Lunghar kala ashi executive bingna vāzangda athum saikorana thingrong anao avavarip lingsangngaroka. Manipur wui katamnao long kathumna War on Drugs campaign li katomra jihaira. On Sunday, Road to Chief Minister N Biren Singh, Manipur University Students Union, Manipur University Tribal Students Union kala All College Tribal Students Union Chief Minister li kapivāngarokda sorkarna nisha rishimit khavai kasāli mayāngailāka kala longbing chinala ningtongda katoma kaji hi phongshokngarok haira. Nisha ari arai kham khavai katamnao kala khanuithot yaron ngalāwui alungli ot sāra kaji hi Manipur University Students Union CM li kapivai. Manipur University Tribal Students Union CM li kahāng, nishali rai katā hili academicians, journalists kala katamnaobingna kazang darkar sālāk haira. Kala state na ngararda khalei hili All College Tribal Students Union nala sāmishap saikora eina ngachonna da hānga. Imphal Archdiocese wui Bishop khare Archbishop Emeritus Reverend Joseph Mitathani mawon sāthui haira. Kerala wui eina kharā zingkum 91 kahai kasā Reverend Mitathani CMC Hospital Imphal li horthang thisanga. Reverend Joseph Mitathani li 1980 kum Imphal wui Bishop sāda kapangsang. 1995 kum Archbishop sāphokda 2006 kum retire sāi. Awui phum chifa rākhara pemthang Thursday ngathor khuikākida lei. Zakkashi ngahun ngakai khavai policy li Naganaobingna kalikha eina tangda accept masāmara da NSCN-IM na hānghaira. India sorkarna Framework Agreement wui eina hatkhavai sāda lei kala 16 Points Agreement edited version khuirā khavai yang eina sāda lei kaji hi hāngda Naga political solution khuirā khavai da National Socialist Council of Nagalim li chān ngazekda khalei. Kaja India sorkarna sākazāmi khavai destructive forces li katommida lei kaji hi hānga. NNPG's convener Kitovina Arunachal Pradesh, Tirap, Longding kala Changlang wui Naganaobingli samphangkida khavāli Assam Rifles na escort sāmiya kaji hi hāngda Naga CSOs kaikhali tandi eina agreed position li khamayā phongshok khangasakna da NSCN-IM na kapishoka. Kala chi khiwui vang chilaga Tirap, Longding eina Changlang District TLC Organization chi NNPG's NSCN-R wui ato kilon serda kazat Tikhat wui theisā akhana kathān sāsāya da hānga. Chiwui thili AK Mishra na ngahotta Guwahati li kazip akha pama kaji hi hāngsanga. Arunachal Pradesh wui akachang Naga kathānabingna Indo-Naga political talks wui khamashunga status khilā khala theingaiya kala kachangkhat angaret chitheimi khavai Hebron li povāda aja hon tarik 29 thang Hebron li kazip akha khuikai. Kha chilila political leaders, village chiefs council, GB Council, Naga Hoho, Arunachal Unit, Arunachal Naga Students Union hibing hi zangda kaikha mangna kazip chili rāzangshapa. Kaikhaliva Arunachal Administration Police eina Assam Rifles na khamlaga Hebron shong mavāpaimara da hāngkhamathin leihaoda kazip chili mavāngarumrarthuwa da hānga. India sorkarna chithāda kasā chili mamayākhangai phongshokda Naga political issue li sāza khangasak khayā makshi sanlāk kahai ara kasā hi Naga political process wui crucial state li shokshok chihaira. Kha ridawui mistake chi NSCN-IM eina Naganaobingna mashokngasakluimara. Divisive policy accept masālākmara da phongshoka. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ Mishing chungsang mamanda zingkumva India wui mi mashingna China wuili ngaphan haora da leidalei. Ithumna theikaja, okathuiwui ngalei ngachaili mi mashing chungmeikap kaji hi world's most populous country hi China na. Kha United Nations na pākhui athishurda zingkum 2023 liva India world's most populous country mingpho khuihaolapai. Achakum khayon kachāng alung vākazangliva okathuiwui mishing 8 billion kaja crore 800 kahai rāsāra da hāngdalei. World Population Prospects 2022 da United Nations Department of Economics and Social Affairs Population Division na phongkhami athishurda global population chungkasang chāngva 1950 wui eina yangakha rate suitāmeikhar zatda khaleina. Ithumna theipai kaja aya zimiksho okathuiwui apam ngatateidali World Population Day la mayonhai. Zimiksho hi machutda okathuiwui mishing hiyākha leida khaleiwui ngatei khangarokli mayā khangarok, khangarai, humanity machutkhui kala health li reikasang khuirāda E hi maternal eina child mortality rates kaja nao kabharatli kathi chāng teosangkahai okthot hi ringphā ngayaowa da UN Secretary General Antonio Guterres na hānga. Kha ringkaphā eina ngasoda ithumwui planet hi mayonkhavai ithum saikorawui ot ngarut phaningkakhui atamna da Guterres na kasatsanga. Report china kahāng 2022 li India wui population 1.412 billion leidalei kala China wuina 1.426 billion li lei. China li henmeihaoki kaji India wui population 2050 li 1.668 billion eina leisāra, China wuina 1.317 billion eina leisāra da hānga. Ajakum Assam tara kaphongli kathi 192 kāhaira. Ridawui eina tara kaphong suitālala districts 12 mi lakh 5 lāngdali tara kaphong china sāzafadalei. Kathi chi 173 na tara kaphongli thi, 19 na ngalei khamili kathina. Assam State Disaster Management Authority na chitheikhami athishurda tara kaphong chi Cachar District li zakshimeikapta aruila mi lakh 3 tangkhai lāngdali sāzadalei. Morigaon District lila mi lakh 1 tangkhai kananaili tara phong china sāzadalei. Districts chishatli relief camps 114 rungmida chili mi 38,751 ngayinkhuidalei. ASDMA wui athishurda khaung 329 kāda tarali ngaphumda leidalei. Tara kaphong atamwui kachot mang maningla thengta kahai thilala tarawui eina kazāt shokki kachiwui vang ning khariklāk eina leidalei. Tara makatharna sāzahaoda Morigaon District shongfa shongla kakharur kala diarrhea kathā 11li kazā phokhaira da hānga. Mi 11na shongfa pheili worshim kathālila ngayinzatdalei. Khaungwui ramnaobing 11 kazādalei kala doctor medical team phavā kashung leihaokida ichichāshina ari milaga ngahāngarokdalei da hānga. Jiribam Bazar wui khanukshong Jirikong kaikashokwui ngalei khaminli shim tharuk kāda khuithuihaira. Chili pam kasānaobingli District Administration na apam kateili hongmihaira. Rida Jirikong chiwui embankment la semhaisai kha chila zakshihaoda kong kaishok maman ngalei minthui mamanda leidalei chi. 40da khamate Chess Olympiad wui Zermei Manipur li ungshunghaira. Zermei chi MLA S Premchandra na Grandmaster Saptarshi Roy wui eina ngarānkhuida Kangla Fort chiwui rani khuikai. Zermei chi Grandmaster china Nagaland shong khuizanghaira. Manipur Chess Development Association na makhokmida Kangla Fort li chess khangareo ranila khuikai. Chili Grandmaster Saptarshi Roy eina state wui worshim khangateidawui chess players naoshinaobingna ngareo. Manipur hi ngalei teolala ngareo ngahān discipline saikorali zangshapta maikhayāla tarākha samphanghai kala state hili chess players la mavātmana. Thangkha mathangkha state wui khangareonaona chess lila maikhayā samphanglākra da MLA Premchandra na hānga. Manipur Chess Development Association wui President Soibam Manggichaona kahāng, Chess Olympiad wui Zermei ungkashung Manipur na 32 state ngasai. Zermei chithāda maron maron rally zatda khalei chi achāng kachāng tarik 19 thang Indira Gandhi Stadium, New Delhi wui eina PM Modi na haophok khamina. Zermei chi zimiksho 40wui alungli cities 75 vāshungda Chess Olympiad rungki kaji Chennai ngalem Mahabalipuram li vātangra. Parliament Building katharali semkahai meter 6 tangkhai kakā National Emblem cast aya Prime Minister Narendra Modi na lanmihaira. Cast chi bronze asā eina kasemna. Parliament shim kathar semda khaleili kazangbinglila PM na khararchan kasā samphanga. Officials pao athishurda bronze cast chi kg 75 rida kala chi New Parliament Building wui shimtung Central Foyer li shongsang haidalei. Emblem cast chi rithaokida chili kg 65 kharit mari eina katom hai. Emblem cast semkashok chi lupā 971 crore shakhui chang eina kasemna. Parliament Building kathar chiwui Lok Sabha Chamber li members 888 pampaira. Rajya Sabha li 384 kala joint session wui vang seat 1272 semhaidalei kala chi delimitation kharā eina Parliament expand sāra kajiwui ning eina kasemna da hānga. Latluida chiwui khamataiya paobing. CM na Gayakalp Award mishok haira. CMHT social media campaign haophok haira. Ukhrul District kong matili khai anao chihosang haira. Noney ngalei khaminli thikasang 53 samphang haira. Aja pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāseranu.